Аллаху акбар, Аллаху акбар. الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الحمد لله الذي هدانا لنور الإسلام وأرشدنا لطريق العلم والإيمان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد Дунейр къэзыгъэщӏам, зи гущӏэгъур дэнэкӏи зэлъэӏэсам, Къемэт махуэм и тепщэм фӏыщӏэ худощӏ, щытхъур къыхудохь. Ара цӏыхури къэзыгъэщӏар, имыщӏэри къезыгъэщӏар, ислъамым и нурым хуэзыузэщӏар, щӏэныгъэм и гъуэгуми тезышар. Щыхьэт дытохъуэ Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэм гъуси ӏыхьэгъуи абы зэримыӏэм. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэм сэллаллаху алейхи уэсэлэм и бегъымбарыгъэм, иужьрей лӏыкӏуэу цӏыхубэм къызэрыхуагъэкӏуэжам. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъымрэ щӏэныгъэ зыбгъэдэмылъымрэ. ӏуэху илэжьым и лъабжьэри и щхьэри зыщӏэу абы нэ зытехакӏэ бгъэдыхьэмрэ Ящӏэу слъэгъуащи, сэри сощӏэж, е жаӏэу зэхэсхащи, сэри жызоӏэж жызыӏэу, ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэмрэ ахэр зэикӏ зэхуэдэ хъунукъым. Ар езы Тхьэшхуэми Къурӏэнкӏэ къыхигъэща, Къул хьэл естауи ллэзинэ яӏлэмун уэллэзинэ ла яӏлэмун, жиӏэри. Ежеӏэ, ежыӏэ, зэхуэдэ хъун зыщӏэхэмрэ зымыщӏэхэмрэ, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэмрэ зыбгъэдэмылъхэмрэ, жиӏэ. Щӏэныгъэм и пщӏэр езы Алыхь Тэхьэлам иӏэта, Алыхьым иӏэтам цӏыхухэм пщӏэ хуамыщӏынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Зэхуэдэу щӏэныгъэм и пщӏэр зэрыиныр, щӏэныгъэншагъэр зэрыпщӏэншагъэр къагуроӏуэри, абыкӏэ пщӏэ зрагъэгъуэтыну куэдыр яужь йохьэ. Щӏэныгъэр дунеягъэ ӏуэхум ехьэлӏауэ щытмэ, абыкӏэ цӏыхум пщӏэ зригъэгъуэтыну, и дунеягъэ ӏуэхури дигъэкӏыну мурад ищӏмэ, абы емыкӏушхуэ хэлъым, къапщтэмэ, гуэныхьи хъуӏым. Дунеягъэм епхамкӏэ дунеягъэ ӏуэху дагъэкӏмэ, абы зыри хэлъым. Ауэ дин щӏэныгъэм апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэр хэзэгъэнукъым, Алыхь Тэхьэлами ар идэнукъым, къабылуи пӏихынукъым, жэуапым уримышалӏэуи къигъэнэнукъым. Дин щӏэныгъэр езы диным хуэлэжьэжу щытын хуей. Аллаху Тэхьэлам гъунэгъу ухуэзыщӏ гъуэгур абыкӏэ цӏыхухэм къебгъэлъагъуу, узыфэ къекӏуэкӏхэм абыкӏэ уелэжьу, дунеягъэм цӏыхухэр димыхьэхын папщӏэ абыкӏэ къыхуебджэу. Мис апхуэдэ къалэнышхуэхэм телэжьэн хуей. Дин лъапӏэр. Ауэ ар абыхэм тегъэлэжьэн ипэкӏэ уэ уи щхьэ хуэбгъэлажьэу, Алыхь ӏуэхум цӏыхухэр къыхузоджэ жыпӏэурэ уэ уи щхьэ ӏуэхур бгъэкӏуатэу, диным имыда узыфэ дыдэхэр уэ езым дин сурэтым ибгъэувауэ зепхьэмэ, уэ Алыхьым гъуэгу къуитынукъым зэикӏи. Бегъымбар лъапӏэм, алейхи ссалату уэсселам, абы теухуауэ къытхуигъэна псалъэхэм ящыщщ, Мэн тэхьэллэмэ лӏилмэ лиюбахия бихи лӏулэма, ау юмария бихи ссуфэха, ау ясрифэ бихи вуджуха ннаси илейх, адхъэлэху Аллаху джэхьэннэм. Щӏэныгъэлӏхэм я деж зыщигъэщӏэгъуэну, акъылыншэхэм абыкӏэ едэуэну. Цӏыхухэм я дей пщӏэ къыщилэжьыну щӏэныгъэр зэзыгъэгъуэтым жыхьэнэмэр екӏуэлӏапӏэ Алыхьым хуищӏынущ. Щӏэныгъэлӏышхуэ Аз-Зэхьэби Алыхьым и ахърэтыр нэху хуищӏ мы хьэдисым къыщыкӏуа щхьэусыгъуэхэм теухуауэ щӏэныгъэ зэзыгъэгъуэтым гуэныхьышхуэ елэжь жери аль-Кэбаирхэм яхибжар. Япэу мыбдей, алейхи ссалату уэсселам, къыхигъэщар щӏэныгъэлӏхэм я дей зыщигъэщӏэгъуэну ауэдэ мурад иӏэу дин щӏэныгъэм хущӏэкъура. Дин щӏэныгъэм япэ дыдэ къыхэхын хуейхэм ящыщщ щӏэныгъэлӏхэм пщӏэ яхуэпщӏыныр, абыхэм уахыхьамэ уи псэлъэныр мащӏэ пщӏыуэ, уи дэӏуэныр куэд пщӏыныр. Ауэ мыбы аракъым ӏуэхур къызэрыгурыӏуэр. Мыр зэрыгупсысэр мыхуэдэу. Ар щӏэныгъэлӏмэ, ар щӏэныгъэлӏмэ, ар еджамэ, сэри седжа. Абы щхьэ фӏэтмэ, сэри сфӏэтщ, жери ирегъажьэри, щӏэныгъэм зи гъащӏэр тезыгъэкӏуэдам, дыгъуасэ абы и мэр къызыщӏихьам зыпешэ, екӏуэтэкӏыт жиӏэ хуэдэу йоныкъуэкъу. Диным щыщу зы упщӏэ нэгъэсауэ къимыщӏэ ипэкӏэ, щӏэныгъэлӏхэм яхуэпсэлъэныр зэзыгъащӏэ цӏыхум дапщэщ ехъулӏэныгъэ щиӏэнур, жиӏэт зы щӏэныгъэлӏ. Адэкӏэ къыхигъэща алейхи сэлату уэсселам, акъылыншэхэм едэуэн папщӏэ щӏэныгъэр къэзыгъэсэбэпыр. Дин щӏэныгъэм и купщӏэр ауэ сытми абы урипсалъэу, уридауэу удэтынра, атӏэ зыгуэр къэпщӏамэ, ар уи гъащӏэм, уи хьэлым, уи гупсысэм щыщ хъунра, къэпщӏар къыпхэщынра? Армырауэ, зыри къимыкӏыу абы уридауэу, уэ нэхъ губзыгъэу укъуэкӏын папщӏэ уныкъуакъуэу, щӏэныгъэм нэхуи нури къыхуэмынэжу зэхэпфыщӏэрэ утӏысыжмэ, уехъулӏа, жыхьэнэмэм кӏуэ гъуэгум утеува. Иужьу Лӏыкӏуэ лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам зи гугъу ищӏар мыдей цӏыхухэм я дей пщӏэ къыщилэжьыну щӏэныгъэ зэзыгъэгъуэтра. Щӏэныгъэм езым пщӏэ иӏэщи, ар зыбгъэдэлъми пщӏэ хуэфащэ, ауэ езы цӏыхум ар къилъыхъуэ хъунукъым, апхуэдэ мурадми кърихуэкӏ хъунукъым. Къемэт махуэм япэ дыдэ жыхьэнмэ мафӏэр зыхузэщӏагъэплъэнухэм ящыщщ фэрыщӏагъэм къыхэзыхыу щӏэныгъэм пэрытар, Къурӏэныр зэзыгъэщӏар зыӏэщӏэлъар, щӏэныгъэ бгъэдэлъщ е Къурӏэныр ӏэщӏэлъщ жаригъэӏэн папщӏэ. Аллаху Тэхьэлам и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам, къэтщӏам и зэран Аллахьым къыдимыгъэкӏыжкӏэ. Зыгуэр къэтщӏэхукӏэ диным нэхъ пэгъунэгъу дыхуэхъужу, ди хьэлкӏи нэхъыфӏкӏэ зытхъуэжу, щӏэныгъэми дыхуэпэжу дунейм Алыхьым дытригъэт. Амин.